Hey, what's good internet? It's your boy Statement back at it with another video. Bubu, banyak ya yang beli Mas Trista ya? Iya, tuh tanya Diana. Gimana Diana? Tokopedia. Banyak. Satu-satu belinya. Kalau klien kita kan belinya langsung banyak kan. I would like to thank everybody that bought Mas Trista and giving it a shot, and let me know how it tastes like in the comment section below. Thank you so much for buying. Appreciate it. It's our livelihood. That's how we make money. That's how I pay for internet. Nek apa? Gak boleh. Belum ada suratnya. Now, being an adult gets you a lot of benefits. You can do whatever you want, anytime you want. However, being a responsible adult also means that you gotta do shit you don't like doing all the time. So, hari ini balik lagi kita ngurusin soal-soal pernikahan. We're gonna go to KUA. I know we are so close. It's 25 more days till the wedding day. However, we got a lot of stuff going on in between, so we can't take care of all of them in one go. Jadi kita cicil dan hari ini kita KUA lagi. Hopefully everything goes well. Gak ada masalah dan lancar. Thank you for all the wishes, guys. Bu, Apa? kok di sini menunya ada Naruto, Bu? Naruto itu makanan, Bu. Makanan apa? Bakso yang gerigi-gerigi pinggirnya itu loh, bakso Jepang, bakso gepeng yang pinggirnya gerigi-gerigi. Oh gitu. Itu namanya Naruto. Kita mau ganti menu itu. Kita lagi Boleh, pengen aku mau makan ganti Naruto. satu menu. Datangnya ke nikahan gue ada Naruto. Here at the Religion Affair of Cilandak. I would like to thank everybody for the 12,000 subscribers. This YouTube channel, Statement Prod, have become this one little community of ours where we have really interesting discussions. I hope we can keep doing this as long as it's still interesting. Wow, that was really quick and painless. Dan baik banget. Baik banget. Really appreciate it. Itu tau gak kenapa? Karena aku datang-datang aku saling assalamualaikum. Alright, I know in yesterday's video I was talking about Hana Anisa's video, and ada satu komen yang gue nggak ngerti gue harus ngomong apa. Bubu, coba tolong bacain, Bubu. Aku lagi nyetir. Gimana? Ya, tapi menurut gue itu si Hana ada manfaatnya juga buat family gue. Kemarin kan gue ke nenek gue ngablah di suatu ruangan itu. Biasanya gue, om gue sama saudara gue mah main HP sendiri pada kumpul tapi kayak sepi soalnya sibuk sendiri. But after ada Hana Anisa, gila cuy, pada nonton bareng di ruang tamu sama om gue dan lain-lain, dan saling tukar videonya dia. Wah kakak gara-gara dia melatih persatuan dan kesatuan family gue. Lol. Siapa namanya? Dakiro. No, dude, no! That's not... No! Don't do that! Alright, we're here in Gandaria City Mall. Jadi kita balik lagi. We're doing it again. We're doing mall vlog. Ada apa? Ada apa? Sini. Ada apa? Kamu kehilangan aku ya? Enggak, masih bersangkutan sama diskusi kemarin soal jurnalisme online. Kayaknya harus pada beli buku ini dulu deh. Buku kita masih lama nggak di sini? Enggak. Aku nggak enak badannya, sakit banget. Buku cabut yuk. Kenapa? Aku mau skin. Oh, kamu mau skin? Look, I know this is just a toy, but how the fuck is a cow the same size as an elephant? Doesn't make any sense. Mau apa? H&M Aha. itu yang punya sebenarnya orang Flores, Bu. Kenapa? Karena H&M itu kepanjangannya hitam manis. Kamu mainan apaan sih? I have no idea, let's leave. Mau ngapain sih? Kamu bisa ngedang? Kok kamu garing sih? Babok lu. Alay nggak pernah lihat ember kayak gini. Bubu, ini apa ya? Ini ember. Lu nggak tahu nih ember, nggak pernah lihat ember kayak gini. Alay. Babok lu. Babok lu. Coba kasih lihat itu. Ini Ya. udah Brooklyn. diskon
dari 138 jadi 90.000 dong. Tiba-tiba buku iseng Tokopedia. 47.000. BT. Hell yeah. Jadi gimana nih? Maguire's Gold Class Car Wash 285.000. So, kita baru selesai belanja di A1 dan pelajaran yang gue dapat hari ini adalah no matter how good a promo price di toko yang ada di shopping mall itu, always check your e-commerce, entah itu Bukalapak, Tokopedia atau apapun itu, karena harganya jauh banget, bedanya bisa setengahnya. Tapi lihat juga kota pengirimannya. Iya, but still. Jadi pokoknya kalau nggak buru-buru ya udah mendingan e-commerce sih nggak sih. I wanna say one more thing. Ada ngap-ngapan tadi DM terus dia bilang, "Ngap, lu bikin fanbase dong, bla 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 segala macem." Nah, I was like, dude, ngapain bikin fanbase? Lu jangan ngefans sama gua bukan artis. Kita tuh ingat rumusan Eca, kita semua tuh setara, man. Alright? Gua artis bukan, gua pejabat bukan, politisi bukan, jadi kita setara, oke? Okay? Bu, apa? Ada yang bilang bentar lagi bakalan ada Bertilisius The fuck, najis. No, don't let that happen. Yeah, oh jadi fans kamu Bertilisius. No fucking way, stop that shit. Jangan ya, awas lu. Apa dong namanya? Ya udah, kagak usah pakai nama, kagak usah ada fanbase, ngapain? Emang kenapa? Ya nggak apa-apa. Jadi disebutnya apa? Ya, seseorang ya manggil aja Ngap, bro. sering menonton My video friend. kamu apa? Nggak ada kerjaan. Ngap-ngapan. Ya apa kek? Ya nggak usah, ngapain? Ngap-ngapan. Kesannya kecapean, Bu. Ngap, Tuh gue ngap. ngap-ngapan nih. Lu ngap-ngapan juga? Iya, gue bisa lari. Just got done with CrossFit. Gue sekarang mau sharing sedikit. Jadi ada ngap-ngapan tanya di comment section, "Ngap, itu gym CrossFit punya lo atau lo kerja di sana doang? Dan itu profitable atau enggak?" Karena gue ada rencana mau buka gym dan gue mau tahu prospeknya gimana. Kalau jawaban singkatnya, ya, gym CrossFit gue profitable, menguntungkan. Dan gue mau sharing sedikit aja perbedaannya CrossFit sama gym konvensional dari segi bisnisnya ya. Kalau kita lihat gym konvensional itu kan rata-rata modelnya mereka tempatnya besar, pengajarnya banyak, dan kelas-kelasnya juga banyak aktivitas yang ditawarkan dan peralatan yang ditawarkan juga ada banyak banget di sana. Jadi dari situ aja mereka udah bisa menampung member yang jauh lebih banyak. Maka dari itu mereka bisa charge harga yang jauh lebih murah timbang gua yang gym CrossFit dan gym functional training lainnya. Karena tempat kita terbatas, kapital kita terbatas. Jadi dari situ kita harus berpikir gimana caranya supaya kita bisa bersaing dengan mereka ini yang besar-besar. Dari situ kita menyadari tempat kita sempit. Jadi kita nggak bisa punya member yang terlalu banyak karena waktu kita juga terbatas kan. Maka dari itu berdasarkan pengalaman yang udah-udah, instead of kita maksain punya member banyak, kita promosiin tempat kita, jual dengan harga murah, kita lebih memilih untuk charge harga premium. Dari pengalaman yang udah-udah, orang-orang kalau misalnya kita charge itu membershipnya murah, gym CrossFit, mereka datang ke kita itu untuk community-nya, mereka datang ke situ untuk lebih fun-nya aja. Dan gak ada salahnya datang untuk komunitas, itu baik. Permasalahannya jadi gini, kalau misalnya komunitasnya cabut, klien kita juga cabut. Lain misalnya dengan kita nge-charge harga premium. Kalau kita charge harga premium, kita bisa lihat orang ini serius apa enggak. Sekarang klien kita sedikit. Klien gua itu ada sekitar 35-40 aktif member. Tapi kita charge harga yang premium dan mereka sangat loyal. Mereka datang karena mereka sendiri. Jadi mereka benar-benar loyal dan mereka benar-benar datang terus untuk improve dirinya sendiri. Mereka juga karena datangnya konsisten dapat hasilnya jadi lebih cepat. Timbang dari cara mencari duit gym konvensional yang dimana dia ngandelin udah gue ambil member sebanyak-banyaknya aja, gue tawarin PT, yang mau PT yang mana, yang nggak mau PT ya udah terserah. Cuma kebanyakan kalau dari pengalaman yang nggak ngambil PT dan nggak ngulik ya, kecuali yang ngulik online tuh pasti oke, pasti jadi. Cuman yang nggak ngulik, mereka pikir mereka tahu, mereka cuma kayak setengah-setengahan. Entar udah 4-5 bulan latihan, ngerasa nggak ada hasil, ngerasa kecewa, stop. Tapi membershipnya nggak di cancel. Nah, ya kurang lebih kayak gitulah perbedaannya. Dari duit mereka dapat dari situ. If you catch my drift. Kalau lu mau buka gym konvensional, ya saran gue lu research dulu daerah sekitarnya itu apa. Apakah itu perumahan, apakah itu daerah sekolah, apakah itu daerah perkantoran. Kemudian cek juga space yang lu punya segimana, lu mau invest alat apa aja,
Dan dari situ lo bisa menentukan lah kira-kira lo bisa charge harga per klien lo berapa, kira-kira lo bisa nampung berapa klien, berapa staff yang lo perlu hire dan segala macam. Tapi gue yakin kalau lo udah membuka gym, lo udah ada lah gambaran buat hitungannya sedikit. Cuma gue sedikit sharing aja. Gue lebih prefer nge-charge harga premium supaya klien yang datang lebih oke, dan supaya kitanya juga nggak beban gitu loh, nggak capek ngurusin orang banyak tapi gymnya segitu-segitu aja duitnya. Alright. That's it for today's video. Thank you for watching. Adinda. Mention us on your Insta story and please subscribe to this channel.